Паян Чӑваш Республикинчи Тӗп суйлав комиссийӗнче Раҫҫей Патшалӑх Думин саккӑрмӗш йышне кӗрес текен тӑватӑ кандидата регистрацилерӗҫ. Хальхинче коммунистсенчен Владислав Цапин, Либераллӑ демократсен партийӗнчен Константин Степановпа Вячеслав Соловьев тата Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей пайташӗ Леонид Пронин удостоверениллӗ пулчӗҫ. Кандидатсене документсене кам хӑҫан тӑратнине кура регистрацилерӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Коммунистсен партийӗн пайташӗ Владислав Цапин пӗрремӗш пулчӗ. Вӑл 37-мӗш Канаш округӗпе тухнӑ. Тӑратнӑ хутсенче чӑрмав ҫуккине кура ӑна тӳрех удостоверени пачӗҫ. Раҫҫейри либераллӑ демократсен кандидачӗсем Константин Степановпа Вячеслав Соловьев та кӑлтӑксӑрах регистраци тухрӗҫ. Вӗсем Шупашкар тата Канаш округӗсемпе суйлава хутшӑнаҫҫӗ. Канаш округӗпе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партирен Леонид Пронин Раҫҫей Патшалӑх Думин саккӑрмӗш созыври депутачӗ пуласшӑн. Унӑн та кирлӗ хутсемпе йӑлтах йӗркеллӗ. Суйлав умӗнхи тапхӑр хӗрӳ тапхӑр. Пирӗн пата кашни кунах кандидатсем килсе тӑраҫҫӗ. Паянхи куна Канаш округӗпе 37-мӗш округпа 10 кандидат документсене тӑратнӑ. Вӗсенчен пиллӗкӗшне уже эпир регистрацилерӗмӗр. Шупашкар округӗпе 38-мӗш округпа 11 кандидат документсене тӑратнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшне регистрацилерӗмӗр. Суйлава хутшӑнас текенсем ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗччен каҫхине 18 сехетчен кирлӗ хутсене республикӑри тӗп суйлав комиссине ҫитерме пултараҫҫӗ.